Thixo zihlobo zami ezikule ndawo imishini yeqhawa ayiphophe eqhaweni iselizweni ngithe izolo uYesu akazange afele eqhawa wafela ihlabathi onoma kaThixo zihlobo zami ezikule ndawo ngoko ke oba ukukhanya kwenu kufikile thathani isibane nibheke umnyameni onoma kaThixo khamintoko kwethu ethandazayo zihlobo zami ezikule ndawo uyabona inhlanganiso i-context yale ndawo yi-feast yaseZion. It is a gender feast apho uSrayeli athathe isibane wasiphakamisa wathi awusiphakamisa kwabuya abathinjwa wathi awusiphakamisa kwabuya inhlanga wathi awusiphakamisa kwabuya abantu abasebumnyameni khamintoko kwethu besiza ekukhanyeni khamintoko kwethu i-challenge yenu endicela okokuba ndinishiye nayo kulo nyaka. Uyabona into esiconfusayo sifuna ukukhanya phana bakaThixo zihlobo zami sifuna ukukhanya pha esihlalweni sifuna ukukhanya pha phana bakaThixo esipulpitini sifuna ukukhanya pha khamintoko kwethu ethandazayo kodwa into engifuna ukuyithetha ukuze nisiqonde oba nikukukhanya ukuze kubonakale ukukhanya kukaThixo oba kufikile phezu kwenu. Thathani isibane nisihlumeke nibheke ebumnyameni khamintoko kwethu ethandazayo zihlobo zami ezikule ndawo ndithi khamende lumeke isibane kulo mnqamlezo ubheke kwabantu abafanga ugawulayo nakulo makhaya agcinazelwe sisifo esibulalayo khamintoko kwethu okokuba ufuna ukukhanya layithi isibane kulo mnqaphiso uye kulo mitshato emingengqondo eqhekekayo onoma kaThixo okokuba ufuna ukukhanya layithi isibane uye kwinkethama ezikhulisa abantakwazo nothatha bawo ngengakagawulayo oba ufuna ukukhanya layithi isibane khamintoko kwethu ubheke komarhosha zihlobo zami utshumpali sukume oba ukukhanya kwakho kufikile khamintoko kwethu nobuqaqawuli bukaYehova bufikile kuwe oba ufuna ukukhanya layithi isibane uye kumakhaya akenendawo zawuhlala oba ufuna ukukhanya fight the cause of the poor onoma kaThixo amakhamandela bakhululwe bawufika isiqhwala masihambe abaneqhenqe babahlanjululwe onoma kaThixo ngoba ukukhanya kwenu ayikokwalapha ufuneka ebumnyameni bawazaliseke amazwi kaYesu athi malukhanye bakunjalo ukhanyiselo lwenu phakathi kwabantu ukuze bayibone imisebenzi yenu emihle bamsukise uThixo khamintoko kwethu ethandazayo khaminte esekhaya uyabona uqhophoza uqhophoza awuyiceki into xa uyiqhophoza uthatha idril uthatha isikhonkwane usibethelele ithi likhuni usibethelele sawugoba uthathe esinye ithi qhophoza
ukuba nikukukhanya enjalo ebumnyameni. Bantwana bakaThixo, zihlobo zam ezikule ndawo, uyabona inkathazo icawa ifinisha very uncomfortable ukukhanya ebumnyameni. Rhamente kokwethu ethandazayo, zihlobo zam, nawufika kwezi ndawo elisebenza kulo niyasifihla isibane. Akafuna ukwaziwa umntu apha ukumama womthandazo, akafuna uqonda ubungumshumayeli, ufuna kakuncindwa ancinde. Thathani isibane nibheke ebumnyameni. Bantwana bakaThixo, rhamente kokwethu ethandazayo, awukhanyisi kwi-comfort zone apho kukho abanye abaKrestu. Akho nidi isibane sakho. Isibane sakho sifuneka esikolweni apho abantwana bangaphumeleli khona. Isibane sakho sifuneka kwisanko apho kuthathwa izigqibo ezinokuchithiliswe. Isibane sakho sifuneka kanye kweza management meetings okuzo, fika kuso ukhanye, ngoba ukukhanya kwakho kuthe chapha. Sukume ukhanye. Besa phela kulo PP novuyi iprobation banda ndiyile sukume ukhanye. Kwathi ke kwakugqitywa into yayisenziwa pha ngomgqibelo, sekuba kukho ii-caves ezinehistory etyelileyo abantu abamnyama ababesithi ngoba besilwa imfazwe nje ze-colonial world, batshone kwezo toneli nakulo miqolo. Sacela uba masisiwe. Bantwana bakaThixo, sayishiya le moto esasiyarishile, sakhwela imoto apha kulo PP. Sukuma ukhanya, ubukukhanya kwakho kufikile. Hambani ke bethu niyokhanyisa. Rhamente kasifika pha kwathiwa nawulinda nokonani balishumi, funeka nokuba uncinane nibe yi-30 ukuze i-tour guide ihambe nabantu abaninzi, kuba zimbalwa ii-tour guide ezilapha. Rhamente kokwethu ethandazayo, zihlobo zam, sabuza abanye ke abantu bebileyo ababuza nto, kanti into xa uzawungena kuyo funeka uyibuze. Rhamente kokwethu ethandazayo, xa ndibuza apho umcimbi walapha emqolombini kwakho intwana ena-10 years yazomaphetani kwam, bonke abanye ba-excited bazawuqala ubona umqolomba. Rhamente kokwethu kwabe ngoku simapha kulayithwa isibane. Rhamente kokwethu ethandazayo, kutsho kwesibini ikhona igroup esengaphambili, lindani yona ibuye nizongena. Rhamente kulakufika ixesha i-tour guide yasikhokhela yabheka nathi ebumnyameni. Hambani bhekani ebumnyameni, ngoba ukukhanya kwankosi kuthe chapha phezu kwenu. Sahamba yathi ingqondo Thixo sibheke ebumnyameni. Bantwana bakaThixo, sakhokhelwa zilayitile izibane, sakhokhelwa i-tour guide kum insebenzele nethi uba sibe 200 meters ngaphansi komhlaba sizawucima isibane. Bantwana bakaThixo, kanti lekwekwana bantwana bakaThixo yathi i-tour guide sahamba sabheka ebumnyameni. Sahamba ndabona icebo manje ngayibhekise kude leyakuthi ngoba sibheke ebumnyameni. Bantwana bakaThixo, ngayibhekise kude leyakuthi ngoba sibheka ebumnyameni. Bahanjwa saboniswa indawo apho kwakuxoxwa khona imfazwe, zikhomanda zamaSwati nezabeSuthu nezamaZulu. Bantwana bakaThixo, rhamente kokwethu ethanda sathe xa sifika apha embindini
gayithi elalitya kuthiwa lilitye likaSathane. Sathi salijongile yathi ngapha kwalo akuhanjwa ngeenyawo kuhanjwa ngamadolo. Abantwana bakaThixo sangena sibheke ebumnyameni. Abantwana bakaThixo abanye ababheki nowubheka babona bakuyiwa ngaphi na kuvela kweliphini icala. Khamenta kokwethu ethandazayo sathi sisakhasa sathi nelwa sikhase sigqibe wathi thoka itapha ukumkani umshweshwe uthi wayixoxa apha imfazwe phambi kwababheke elisuthu sathi sisamamela history sacinywa izibane hambani nibheke ebumnyameni madodana bhekani ebumnyameni bomama bomthandazo bhekani ebumnyameni kwathi isikhalo esirhaka kwabantu esihamba nabo sathi isikhalo sabanda yayilo mntu wakhwaza ekhwaza ebumnyameni ezama ukuthuthuzela lo mntu ukhalayo. Abantwana bakaThixo bakhuphisana abantu endaweni yokwehla kwesikhalo sathi isikhalo somntu omnye ebumnyameni. Bathi abanye inoba wayelwe, bathi abanye inoba ubiwe ngamarhamncwa, bathi abanye inoba kwenzeke ntoni na. Emva kwexesha yathi le ntwana ebimetani kwam kanti kuthathwayo lo yathi don't worry Pen, there's someone here who knows how to put the lights on. Yathole ntwana yomntu omnyama ithe xwaka yathi ngakhozi ngelizwi elipholeleyo yathi don't worry Pen, there is someone in our midst who knows how to put the light on. Abantwana bakaThixo yathi netsho saphela isikhala. Khamenta kokwethu ethandazayo hambani khamente nibheke ebumnyameni. Hambani khamente nibheke ebumnyameni. Sithini ebumnyameni itshana ebumnyameni phakathi kwethu ukhona umntu owaziyo uba silayitwa phini isibane. Abantwana bakaThixo khamenta kokwethu isikhalo xa sinyuka xa imitshato iqhekeka xa ithemba liphela xa ilizwe lidilika thethani into ibenye apha phakathi kwethu ukhona umntu owaziyo isibane silayitwa phi. Abantwana bakaThixo ilizwe lifuna nje loo nto. Abantwana bakaThixo umntanoshiwe ngabazali kugawulayo fikani nithi kuye ukhona umntu okwazi ulayitha isibane. Abantwana bakaThixo ikhaya elifileyo laqhekeka thethani ilizwe elinye ukhona umntu okwazi ulayitha isibane. Onemithemba sithengise kengangafumani umsebenzi fikani nithi kuye ukhona umntu okwazi ulayitha isibane. Wasilayitha ekuqalekeni ithi Genesis okumnyama wathi xa esilayitha wathi makubekho ukukhala wabakho. Khamenta kokwethu wasilayitha uthi uJohane kwabonakala ukukhanya ebumnyameni ubunyama ababuqonda kodwa xa silayitwa tamfekhala isibane sivela wathi naso imfana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. Wasilayitha eGolgotha wathi usilayitha lafuneka isono lathi phatha usundikhumbule khawusisa usebukumkanini bakho. Wasilayitha ngomhla wesithathu evalelwe engcwabeni wathi usilayitha laqhekeka
phezulu wasilayitha athi usijuluka wanikwa igama elingaphezu konke amagama ukuze ngegama likaYesu wonke amadolo agobe awasemhlabeni awasezulwini. Ngoko ke umsebenzi wakho layithi sibane awufike ebumnyameni ithe ebumnyameni ukhona umuntu okuzula layithi sibane. Now I know layithi sibane ungenazo. Naku layithi sibane ungenazo. Abantu baniginya bobumnyama niye bumnyameni ningamazi uphethe isibane anamakathixo awunako ulayitha isibane ungenazo. Noba kusemzini wakho umsebenzi wakho layitha isibane anamakathixo. Noba kusemsebenzini umsebenzi wakho layitha isibane. Kodwa into omele uyenza into abahlawukala lomnqophiso uJohn siyavuthana wasiyaqima obasaqima silayithe ukwenzela intoko kuba uphekelisweni uphethe isibane anamakathixo ngoba ngabantu abaselisweni ithi mpunja lecawa abahlala ebumnyameni bafabe ngenalo ithemba xa ubheka kubo iyuphethe isibane. Into endinilukile yona into yoba ngoku ngalo mzuzu uyasazi isibane sakho uba sacima phi. Uyakwazi ukukhanya kwakho uba abanye bazinedeyithi abanye bazinendawo mhla bathatha izigqibo ezacima isibane sabo. Abanye abantu ababelathayo athi xa emjonge athi isibane sam sacinywa ngubani kodwa pha emnyamezweni siyalatywa isibane. Umntu ozathi kule nkonzo thi kule meko ndikuyonje sacinywa ngubani isibane sam ndiye kubani layithi isibane. Ukwazi ukuya ebantwini usithi noba kukho iphini khona ukhona umntu apha owaziyo ba silayitha phini isibane. 18 Thixo ilanga lethu uyakhanya phezu kwethu umphefumlo ungabona apho uhambela khona. Thixo likhakha lethu asoyika iintshaba zethu konke ziyasongwa nguwe soza ngokonwaba kuwe ukuze ulayithe isibane sakho. 18 Oh
ngasemva isinqamile kwena uyishiya kwena ngasemva asiphinda levisi ukuthi usiphathe ngokubele nokugqibela ubikhona into nayo ofuna uyiqala kulo mnqophisi izobiza ukuthi toyamntu ngagama angogqirha ukuthi uyayazi wena masithi xa siphinde levisi uzolayitha isibane sizokuthandaza sonke yayazi wena into engqabele nesibane sakho Sipho